Mayap a yabak pu kekayu ngan. Yabe tala pu king kekatamung panalangin ding makatuking kapasalamatan at kayaduanan kambe ding karelang familia. Pablo and Reynalda Giao, Bless, Constantine and Chris Apemuar, Richard, Paulo, Gia and Ricardo Giao, Yoli, Jesseline, Jeffrey, Joshua Tayag, Rosario Gasa, Edgardo, Edwin, Renato and Roel Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene Veronica de Leon, Whaley, Midel, Winston, Jenna, Ashley, Macy, Elsan Rice, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angelen Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Josefina Manlutak, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chica Reon, Sikat and Almario family, Juanita David. Para king birthday nang Samantha Claire de Los Angeles. Para king makapasubaling kayaduanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Liza Pineda, Jacqueline Bautista, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Betty Ong, James Benedict Layug, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Franslin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Elisa Conrado and Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Rico, Bessie and Chenchen Dueñas, Jacqueline Bautista, Joshua Angeles, Jay Carreon, Banji Manlutak, Beth Fernandez. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Hinco, Carmelita Manlutak, Ernesto Bolos, Monique Tungol, John Edward Mariano, Miguel David, Marites Sebastian, Ines Gozum, Norma Gueco, Cesar Biscocho, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Terry Jerome McDonald, Zenaida Asuncion, Mok Kayanan. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Loriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Marceliano, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena Cuevas, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Quintin Junior. Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Jose Boy Bituin, Pedro, Leandro Orense, Elena, Julian Roque, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Banjo Serrano, Roberto Huang, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Jennifer, Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair Sunrise, Julieta, Jove Karel, Joan, Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Tessita David, Castor, Auring Santiago, Erning Sevilla, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelino, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Aurora, Jose Nuki, Wilfredo Dizon, Manuel, Petronilla, Maximo, Gil Domingo, Norma Diaz, Jose Apolonia, Among Damaso Hinco, Maria, Miguel, Juliana, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Claudia, Corazon, Maria, Castro, Johnny Fernandez, Joseph Carlos, Calvin Leymar, Eliseo Serrano, Amelia Casupanan, Juancho Quirus, Haynes Joan Otto, Brandel, Irineo, Rosario Angeles, Emmanuel, Lorenzo Marcelino, Fernando Angeles, Among Pax Langsang, Pablo, Maria Luisa, Emil Manalili, Elvira Solis, Clarita Karaan, Eduardo, Ernesto, Ezequiel Flores, Sevilla Parico, Francisco Parico Sr. and Jr., Eduardo Anasco, Genaro David, Rico Monreal, Alejandro, Benita, Herina, Chantel, at ding anggang kaladua king purgatoryo, lalu na karetang ala nang makaganaka pa karela. Kapanyausan karing kakasal. I Jesser Olivares ning San Juan ne pu, kasal ya kang Camille de Lara ning Santa Filomena, Guagua, king May 18, 2024. Ing kasal da king Saint Joseph Parish, Cabalantian, Bacolor. I David Joby Gasa ning Santa Ursula, kasal ya kang Margie Canonero ning San Juan ne pu, keng June 1 ing kasal da keti Betis. I Niño Amiel Simpao, San Juan ne pu, kasal ya kang Stephanie Alia ning Iligan City, keng May 25 ing kasal da keti king Betis. I Renz Louis Sinulud ning San Agustin, kasal ya kang Angelica B. de la Cruz ning Pasig, Candaba, keng June 15 ing kasal da keti king Betis. I Christian Luis S. Canasa ning Mabalacat, kasal ya kang Nanette Ravago ning San Nicolas, Betis, king June 21 ing kasal da keti Betis. I Robel Alberto C. Lampa ning San Juan ne pu, kasal ya kang Manilyn Alvero ning Porac, king June 8 ing kasal da keti king Betis. I Algino Manalili ning Santa Ursula, kasal ya kang Melody Salvador ning Lubao, keng June 25, 2024 ing kasal da keti king Betis. Nung atin kong balung kasangkanan ban e mituluy deting kasal, pakisabi na pu king kura paroko o king parish office. Salamat pu. Anti metung a familia, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakamalan kung kakaluguran, makatipun ta pu ngening kanam nang Domingo ning pamanyubling mebie. Pasalamatan ing Apung Ginu para king maglapo nang lugud kekatamu, king lugud nang alang pasubalian at alang pipilinan, king lugud nang lalung-lalung bibie at pangatmu karing pakakalulu. King katahimikan ding kekatamung pusu, kekatalang pagkalungkutan at aminan detang dakal a penandit, e tamu menatili king lugud ning Ginu. E tamu menatili king lugud karing kapara tamu at karing sarili tamu. Ginung Jesus, liguran mu kami antimo nung makananu na kang liguran ning Ibpa, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Jesucristo, ing dalan ning pamaglugud mu kekami, ing pamidaun king bie mu alang-alang kekami. Bustan mung mie kami para king metung at metung. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, kaluguran mu ring maina, ding palpikasala, ding masakit luguran. Ibuklat mu ing lugud mi at gawan mung kawangis ding keka. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Domine Fili unigenite, Iesu Christe. Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui sedes ad dexteram Patris, suscipere precationem nostram. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Quoniam tu solus sanctus, solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. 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 Itamu ngan pu. Gloria. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi a ginawa king sabla, ing korona na ning kekang pamaglalang, ya ing Anak ning Tau a mibait king metung a babai dapot alang pigmulan, migdusa para kekami dapot mabibie manggaman kapilan. Ing lilipas ming bie, mikoronan ya sana king pangwakas a tula ning pamanyubling mie kagum na, uling ya ing Ginu mi manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. Inyang atyu ne kilub ning bale nang Cornelio i Pedro, selubungan neng Cornelio at siniklaud ya at dinuku arapan na. Dapot telakad neng Pedro. Tikdo ka, ngana keya, uling aku mismu metung kung taung mistula. Nganang migsalitang Pedro, Ngeni ku tune akilala nung makananung ing Dios e ya biasang mangabiran kenuman. Ing ninumang taung ating takut king Dios at daraptan na ing matulid, iti mangaintulid yang matanggap king Dios. Kabang magsalita ya i Pedro, ing Espiritu Santo tinipa ya karing sablang makiramdam king keyang pamanaral. Ding talasalpantayang Judio a menibatan karin Jopa, kambe nang Pedro, pigmulalan da bakit ing Dios tigtug nya naman karing paganu ing Espiritu Santo. Uling dimdam da lang magsalitang miyayaliwang amanu at pupuri king degulan ning Dios. Kanita nganang Pedro, Tinggap da naman ding daung deti ing Espiritu Santo. Antimo nung makananu tayang tinggap. Ninu mo ngeni ing magkait binyag king danum karing taung deti, ngening ila kalupa tala naman tinanggap king Espiritu Santo? Inya inutus nang mangabinyag la king lagyu nang Jesucristo. Kaybat na nita, inawad da keya ing manatili yang kayabe ra karing mapilan pang aldo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Karing bansa, pepakit ning Ginu ing magligtas nang upaya, pepakit ning Ginu, pepakit ning Ginu. Ikanta tayo. Karing bansa, pepakit ning Ginu ing magligtas nang upaya, pepakit ning Ginu, pepakit ning Ginu. Karing bansa, pepakit ning Ginu ing magligtas nang upaya, pepakit ning Ginu, pepakit ning Ginu. Dalitan na neng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. King sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Karing bansa, pepakit ning Ginu ing magligtas nang upaya, pepakit ning Ginu, pepakit ning Ginu. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa pepakilala nang tune. Ing pangaku na king balen ning Israel, e na kelingwan. Karela mitmu yang lugud ampon katapatan. Karing bansa, pepakit ning Ginu ing magligtas nang upaya, pepakit ning Ginu, pepakit ning Ginu. Ing tagumpe ning Dios ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o meto yatu, purian ye kambe ning dalit at kulisak ning tula. Karing bansa, pepakit ning Ginu ing magligtas nang upaya, pepakit ning Ginu, pepakit ning Ginu. Karing bansa, pepakit ning Ginu ing magligtas nang upaya, pepakit ning Ginu, pepakit ning Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Pakamalan kung kakaluguran, mikakalugud tamu, uling manibatan king Dios ing lugud. Ing ninumang lulugud, anak ne ning Dios, at akikilala ne ing Dios. Ing e lulugud, e ne akikilala ing Dios, uling ing Dios lugud ya. Pepakit na ning Dios ing lugud na kekatamu, inyang tinubud ne ing bugtung nang Anak, ban mikabie tamu king kapamilatan na. Iti ya ing lugud, e uling kaluguran taya ing Dios, nune itamu ding liguran na. Inyang tinubud ne ing keyang Anak, ban manatbus king kasalanan tamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing lulugud kanaku, pamintuan no ring amanu ku. Luguran ne ing Ibpa ku, at ikaming adua manuknangan ke keya. Ing Ginu mantabe kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, "Nung makananu na kung liguran ning Ibpa, makanyan da kayu namang liguran, manatili ko sana king lugud ku. Nung tutuparan yu la ring kautusan ku, makapanatili kayu king lugud ku. Antimo nung makananu ku lang tiparan ding kautusan nang Ibpa ku, at manatili ku king lugud na. Sinabi ku kekayu iti, ban ing sariling tula ku manatili kekayu, at ban miganap ing kekong tula. Iti ya ing kautusan ku, mikakalugud kayu. Antimo nung makananu ra kayung liguran. Migit pang lugud ing tau e ya manakit kesa ketang idaun ne ing bie na para karing keyang kakaluguran. Ikayu, kakaluguran da kayu nung daptan yu ing yuyutus ku kekayu. E ra na kayu ausan pang alipan ku. Pablasang ing alipan, e na kamalayan ing dapat na ning keyang panginuan. Ausan da kong kakaluguran, uling pepabalu ku kekayu ing sablang abalu ku kang Ibpa ku. Aliwa ikayu ring memili kanaku, ali, aku ing memili kekayu, at tilduan da kayu ban lumual at pasipamunga karing bungang mandatila. Ibie na kanita kekayu ning Ibpa ing nanumang aduan yu king lagyu ku. Ing yuyutus ku kekayu, yapin ing mikakalugud kayu." Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Misan pa pu, Happy Easter pu kekayu ngan. Paki-greet pu ing balang metung kekayu, agyang pang lupa ko pang puyat at melisangan na bengi. Happy Easter pu kekayu ngan. Kumusta kayu pu? Nung pung apapansinan yu, e pa pu me-polisher ining floor, pero lon yu ring bentilador yu at ing buung paligid ning pisamban. Minyara tamu pung anyang April 28 and 29 para pu king general cleaning at pasalamatan tala pu reng sinaup kaniti pung pamaglinis, lalung-lalu na pu reng makatuking tau a mapilan a sinaup king kekatamu pung pamaglinis, ding menatili at megmana king pamaglinis ning pisamban. Siyempre, limang aldo mepagal, meglinis full force ding kekatamu pung Thursday group. Palakpakan tala pu. Ing pung pamaglinis, penimunan ne pung Ati Apple, at kayabe no pu reng mapilan a member na pu ning Hesed Charismatic, deng pung Baklas Boys, deng pung miglako king repositoryo, ding kekatamu pung mapilan EMDC, Tito Nelson, deng mapilan Dalakitan Boys, at pakisabi pung mayap, pepakisabi da pu reni pung maglinis, apansinan da, malalakuan la pu kanu reng bote yu at deng pipanganan yu kareng luklukan yu. So, pasibayu pu, paganaka tamu pu ulit, nung e yu pu abulsa reng kalat yu, isubu yu na la mu pu reng basura yu, okay? Basta't papanatilian taya pung malinis, potang mamako tamu pu ing kekatamu pung pisamban at detang luklukan king kilwal, nung malyari yu pung itapus pu banda keni king pisamban, nung e naman pu mabayat mu rin kekayu, pagtakan ku pu, aparas yu pu palwal, e yu pu abalik pabalik, okay? So, makisabi tamu mu pung mayap kareni pu. At mika-adjustment pung bagya, at asahan yu pu mika-adjustment bagya keng pung arrangement tamu with the barangay and munisipyo, tungkul pu king kekatamu pung parking lot, at pati pu ing easement na pu manibat king bakud, deta pung maka-illegal parking pu king kekatamu pung bakud. Pero e da na ko man pu biglan karen pung pamagbayu tamu. I-anunsyu tala ngan pu reni. Amen. Speaking of pamanatili, papamanatilian taya pung malinis ing pisamban, at ating mapilan a taung menatiling maglinis pu kening kekatamu pung pisamban. Simple mu pu ing kekatamung pisabian. Deta mu pung amanu ning Ginu tamung Jesucristo, kaniting aldo, ing iyutus na ngana, "Manatili kayu king lugud ku." Remain in my love. The question is, what is that love? And how can we remain in that love? Dakal klasing lugud mu pin, ali ding sablang klasing lugud, dalise lang lugud at tune lang klasing lugud. Pakilawe pu ing kasiping yu. Tanungin mo, "Nagmamahal ka ba?" Yan, okay. Nagmamahal ka ba o nagmumura ka? According to our daily experience of loving, buri ko pung taludturan dening mabilisan, dening anam a klasing lugud a daranasan tamu at papamalas tamu aldo-aldo, according to our daily experience. And I would like to use this acronym, PLEMSA. Okay, pwede pung ulitan ning acronym tamu? PLEMSA. Pakiulit. PLEMSA. Okay, PLEMSA. PLEMSA. Dakal klasing lugud at e ya mu metung ing lugud. Anya pu minsan ating metung a amu. Pantunan ne ing kayang kayabe king bale, ngana, "Inday!" Nganang makanyan, "Inday! Ubos na naman ang toothpick!" Nganang makanyan. "O, ala na namang toothpick, Inday!" Nganang makanyan. Mekibat ya ing kayabe na bale, "Ma'am, hindi ko po alam," nganang makanyan. "Basta't po ako, bawat gumagamit po akong toothpick, ibabalik ko rin po kaagad." Mimingat ko pu karin. Mayap ne man kapagnasan, pero e na balu, marok ing kayang gagawan. Makanyan mu rin ing kekatamung lugud. Minsan, mayap naman ing buri tamung gawan e. Pero e tamu balu minsan itang maging bunga ning klasing lugud a kekatamung papamalas. And I would like to expound on this six kinds of love or six types of love that we experience daily through the acronym PLEMSA. Number one, letter P. Philia. Amanu la pung Latin, philia, which means deep friendship. Pakiulit pu ing amanu, deep friendship. Lugud kakaluguran, lugud kabarkada. Itang Fred, kaluguran ne itang Boy, kaluguran ne itang Boy, uling kabarkada ne. Lugud kakaluguran, lugud kabarkada. E mo kadaya, pero kaluguran mu la. E mo nanu balang, pero lilingapan mu la. That is friendship, friendly love. Pero makananu potang atin na kong dakal pangabalanan at mikawakawani na kayung mikakaluguran? Matatda minsan ing makanyan klaseng lugud. Ating kaduang klaseng lugud, ausan tamung L. Letter L ya pu ing kadua, ludus. Playful love. Pakiulit. Playful love. Or, ing paboritu da ring kekatamung CWL, puppy love. Pakilawe ing kasiping yu nung lupa yang puppy. Yan, o, di ba? I Juan, mipalsinta lang Maria, inya mipaglambis la. Lugud malambis, lugud mipalsinta. Platonic love, if you want. Lambis mipalsinta. Itang minsan, pangawa mu ning assignment ing crush mu, ba nakwa me mu lub, at lage me king wallpaper mu. Aus ken, puppy love. Ludus. Pero makananu potang linipas ne ing kayanakan? Linipas ne ing makanyan. Atin tamung ausan lugud katlu. Nanu pu letter ing katlu? Letter E. Eros. Sexual love. Pakiulit. Sexual love. Lugud, ausan kung lugud kulasisi. Lawen yu ne ing kasiping yu nung lupa yang kulasisi o lupa yang sisi. E da ne siguru baru pu reng anak ing kulasisi. Lugud kulasisi. Lugud kailangan apis. Lugud mipangatawan. I Maria, kaluguran ne kanu i Juan, inya sinuku ne ing bataan. Kareng pung CWL, lupang e do pa sinuku reng karelang bataan, ne. Lupa la pa pung kayu, lupa la pang anak talaga reng kekatamung CWL. Asawa buku, ating makanini, even with married couples, remember this. Even with married couples, there is a watering down of love. Minsan ing lugud miyuyuli ya mung makanini. Asawa mu ku, ibie mu ing pamangailangan ku. Remember, even in marital relationship, there is this what we call marital rape. At aliwa mu pu ing lalaki, yang malyaring gawa king babai. According to experience here in the Philippines, even babai, agyu nang gawan king asawa nang lalaki ing makanining bage. When we water down our love into sexual love, makananu pu tang linipas ning kapusukan at kayanakan? Lilipas ing makanining klasing lugud. Nanu pu ing tutuking lugud? Kapat, letter M, plemsa. Atin ya pung S, ha? E, lalako itang S. Plemsa, letter M, mania. Pakiulit, mania. Obsessive love. Pakiulit pu. Obsessive love. Lugud a mamandi. Lugud paisira buntuk. Lugud a paimurit. Lugud a e mag-move on. Pakisabi sa katabi, "Move on, move on din pag may time." Pakisabi karing kasiping yu. I Juan, ala yang akarapat, uling lalakwan neng Maria, nya sinabi na, "Magpakamate ku nung lakwan mu ku." Makananu nung lumaut ne ing metung at atin neng sariling pamilya, lilipas ing makanyan a klasing lugud. At ing panglima, kaduang katataulian, letter S. Storge. Family love. Lugud pamikakapatad at pamilya. Responsibilidad ing aus ku keng makanyan. E mu rin klase, purung klasing lugud. Pero makananu nung atin nung kanya-kanyang bie ring anak, atin nung sariling pamilyang prayoridad da, lilipas ing makanyan klasing lugud. Inya ing katataulian, o ining tuturu ning Ginu. Letter A. Remain in my love. Ing amanung ginamit na agape. Pakiulit pu. Agape. Makanini ke pu buring ipaliwanag ining klasing lugud a ini. Madalas tamu pung sasabian potang, "Kumusta na ka ning metung mung kakaluguran?" Mari sabian na keka, "Uy, kumusta na ka?" Nanu pung pakibat tamu, reng makatua, nanung pakibat da? Maliban pu ketang okay mu. Buri tayang okay mu. Atin tang pakibat. At tatandanan yu, nang sasabian yu? Nanu ya pu? Mayap, maliban ketang mayap. Atin tang dudugtung ketang umpisa. Akalingwan ye, nga tamu. Lugud ning Apung Ginu, mayap naman. E tamu sasabiang, tandanan ye, e tamu sasabiang king lugud ning Apung Ginu. We say, lugud ning Apung Ginu, mayap naman. As if we say, kaluguran na ku ning Apung Ginu, agyang e ku karapat-dapat. King Tagalog, nanu ya? Sa awa ng Diyos, nga tamu. Ing lugud ning Apung Ginu at lugud alang pasubali, awa ang tawag natin doon. Lugud alang pipilinan. Lugud para karing pakakalulu. Ninu pu ring pengari kekayu? Pota pu minsan kutnan da kayu deng aliwang tau, ninu mung pekakaluguran mu kareng anak mu? Nanu pung tambing yung pakibat? Nanu pu? Para-parehas la mu. Pare-pareho ko pu pakibat, ne? Plastik ko ngan. E tamu buring mipahamak, siyempre. Inya sabian tamu tambing, para-parehas la mu king lugud. Pero lawan yu, ating pengaring mas kaluguran ne itang matinu, siyempre. Pero, ing tune malugud a pengari, e ya pare-parehas lugud. Uling mas kaluguran ne itang mangailangan king lugud na. Mas kaluguran ne itang mangailangan king lingap na. Mas kaluguran ne itang ala kesa ketang ating babie kaya. O ita ing tune lugud, lugud ning Apung Ginu. Mas bibie na ing lugud na ketang ala. That is what true love and mercy is all about. Let us ask ourselves, nanung lugud at nukaring lugud ku manatili? Nanung manatiling lugud kanaku? Lugud a lilipas o lugud a wagas? Aminan ku pu kekayu, kalupa yu mu naman ikaming pari. Agyang pa pung akakit yung paipagal at magobra, minsan e mu rin pu lugud a wagas ing bibie mi kekayu. Minsan gagawan mi rin pu ini out of mere obligation. Dakal ta pu sasalikut. Ngaku pin inyang milabasan. Pakisabi pu karing kasiping yu, "Alam ko may sikreto ka." Nga mu kaya. Eh, sabian mu, sabian mu, sabian mu, sabian mu. O, nampa, oy, ketang king gulut. Sabian yu, "Alam ko may sikreto ka," nga mu. O, nampakibat na, "Lalu ka na," nga mu. Pati pu yaku, "Lalu ikami." Pota pin pu, yaku pang mumuna yung akit impyerno. Ba, ya mung goyong atyu ya naman pala impyerno. E ku masigla. Ya Pundong atyu ya keni. Ninu ren, ngana nang Pundong. Ninu ren? Deng pung tau Betis, abe-abe ta keni. E ku masigla. Ya pu Seto, atyu ya naman keni. Palage yu pu, iligtas na kami ning sasabian mi ngeni? Iligtas na kami ning gagawan mi ngeni? Iligtas na kami ning susulud mi ngeni? Ali, metung mu ing magpasaya king bie tamu at magligtas kekatamu. Ngana ning Ginu, "Manatili kayu king lugud ku." Anggat manatili tamu king lugud a lilipas, e tamu miligtas. E tamu panamdaman ing pamanyubling mebie. Anggat manatili tamu king lugud a e wagas, e maging masaya ing bie tamu keti king yatu. "Manatili kayu king lugud ku," ngana ning Ginu. At deta mung manatili king lugud na, ilang manatili anggang wakas. E importante ninung minuna, importante ninung manatili. Makanyan ing lugud ning Dios. Amen. Talakad ta pu ngeni at ipasyag tamu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ngening Jesus, kaluguran taya, ayabilin tala ring kekatang sablang pakamalan at pamangailangan, ding anggang sukat tamung abalung luguran. Kabang atamung manalangin, Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ginung Jesus, bustan mung mikalugud, pamikaluguran at tiwala king komunidad ning keyang Iglesia, pilatan ding keyang pamuntuk at talasalpantaya, aduan mi keka, O Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ginung Jesus, bustan mung mikalugud at pamikaluguran, musal ding sablang balayan at iglesyang manangkin king ika ing Ginu ra't pastul, maging tune la sanang metung keka, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ginung Jesus, bustan mung ing lugud at pamikaluguran magari karing anggang komunidad ming relihiyoso, ban maging ganap, ban maging mayap lang talapatutu king lugud mu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ginung Jesus, bustan mung ing lugud at pamikaluguran magari karing anggang pamilyang Kristiana, ban ding pengari at anak maging mabie lang lelangan, anung kenu ing pamikaintindi at lugud lumabung king kekaming yatu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ginu, bustan mung mikalugud at pamikaluguran busal mi, a mibuklat karing kekaming mata, gamat at pusu, karing pamangailangan at katauan da ring masakit at ding malungkut, ding kalulu at ding biktima ning keyalan katuliran, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Bustan mung mikalugud at pamikaluguran karing anggang komunidad ming Kristiana, ban ding tau ayabut dang salpantaya keka, potang akit da nung makananu mi yang kaluguran ing metung at metung, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. O Dios a Ginu mi, kekaming kakaluguran, ipaintulut mung manatili kami king lugud mu, at kapamilatan na niti palablaban mi ya ing metung at metung at luguran lalung-lalu na ring mangailangan king kekaming lugud. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios, Ibpa mi, tanggapan mu sa reting kekaming panalangin at ain. Gawan mu keng karapat-dapat karing kekang sakramento ning lugud, kapamilatan ning pamagkalub mung kapatawaran kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun ning pamanyubling mie, inyang i Kristo meging sakrifisyu Paskual mi ya, kabang yampang ne ing keyang katawan king krus, ing keyang ganap a sakrifisyu meging katuparan de ring sabla, kabang daraun ne ing keyang sarili karing kekang gamat para king kekaming kaligtasan, pepakit ne ing keyang sarili anting ing pari, ing altar at ing kordero ning sakrifisyu. Ing tula ning pamanyubling mie, babayu ning mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit ding kekang ligaya, layun makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka, ngaming angkakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, king panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, palukub mu la't pabanal deting ain king Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, pirasu ne at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang pari ampon diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria kapilan man Virgen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ding panaun apurian da ka sa at apaligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a malugud at malingap kekatamu ngan, maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristo, ing Ginu tamung sinubling mebie. Ikabus mu kami, O Ibpa, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang ning Talapangabus ming i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing kayang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan ampon pisan metungan megpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ing masayang paralan idake ta ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios. Nyo i Jesucristo, ing lupa ning manatiling lugud ning Ibpa. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu. Ikatang mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Cristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, binalik mu kami king bie kapamilatan ning pamibangun mu kang Kristo ibat king kamatayan. Pasiknangan mu ke sana kapamilatan na niting sakramento ning kekaming pangakabus. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu para karing mapilan pung paganaka. Summary of financial report for the month of March 2024. General funds, total collections, 630,779. Disbursement expenses, 373,334.95. Excess of receipts, 257,444.05, to be shared 50-50 to parish priest, discretionary funds and parish savings, 128,722.03 each. Funds held in trust collections, 261,846.25. Expenses, 191,262.2. Kadua pu, mika Flores de Mayo, midaun tamu pung maski nanung bulaklak bayu mayari ing balang misa, bayu ing tauling bendisyun king mabilug a bulan ning Mayo. Mas masanting pu nung local garden flowers o maski nanung bulaklak, ban idaun king Birhen Maria kaniting bulan ning Mayo. Atin tamu pung sakramento ning kumpil king parokya tamu. Petsa, June 5, 2024, Miyerkules, oras 8 a.m. and 10 a.m. Atin ta pa pung pamagrehistro king gazebo king pisamban, magumpisa pung 8 a.m. to 12 noon, king May 11 anggang 18, 2024. Requirements para kumpil, edad 9 years patas, photocopy ning PSA at birth certificate, photocopy ning baptismal certificate, Roman Catholic baptismal. Lagyu ding tegawan, dapat edad 18 patas at Katoliko. Minimum of 100 pesos contribution balang tegawan. Seminar ding pengari at nung malyari ra reng tegawan, May 25, 2024, oras 8 a.m. Lugar pu keni king kekatamung parokya nang Santiago Apostol. At mika-practice para kumpil, June 3, 2024, ing oras pu 8 a.m., keni pu king pisamban ning parokya nang Santiago Apostol. Weekday Mass, Monday to Friday, is scheduled for April 28, May 17 to 2024 in Betis Church. Ban mamie dalan karing Triduo Nobena at Piesta king San Miguel, San Juan Nepomuceno, Santa Ursula, San Agustin, at San Nicolas. Monday, Tuesday, Thursday, and Friday, no Mass. Wednesday, 5:30 p.m. Makiabe at makisanmetung tamu pu karing misa karing baryong magpiesta. San Miguel Nobena, April 29 to 30, May 1 to 7, 5:30 p.m. Kapiestan pu, May 8, ing misa pu, 7:30, 9 a.m., 7:30 a.m., 9 a.m., at 5:30 p.m. San Juan Nepomuceno, May 7 to 15, 6 p.m. Kapiestan pu, May 16, 6 a.m., 8 a.m., at 5:30 p.m. San Agustin Triduo, May 9 to 11, 6 p.m. Kapiestan, May 12, 6 a.m., 8 a.m., at 6 p.m. Santa Ursula, Piesta ning Divina Pastora, Triduo, May 9 and 10, 6 p.m. May 11, 7 a.m. Kapiestan, May 12, 6:30 a.m., 8:30 a.m., at 5 p.m. San Nicolas Triduo, May 16 to 18, ing pung misa, 6 p.m. Kapiestan, May 19, 7 a.m. at 5 p.m. Dakal pung salamat. Talakad ta pu ngeni at abe-abe tayang parangalan ing kekatamung Indung Virgen Maria. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie. Ipagkalub na sa ning pekamalala, makapagnasan ing kekong pusu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan at lugud nang Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie.